Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсӕг батальоны ӕфсӕддонтӕн сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Тарскӕйы полигоны цалдӕр боны службӕгӕнджытӕ архайынц быдыры уавӕрты. Фӕлтӕрджын командӕгӕнӕджы разамындӕй ӕфсӕддонтӕн ӕвдисынц, хӕсты уавӕрты адӕймаг йӕхи куыд хъуамӕ дара, уый. Уӕлдай ӕргом ацы хатт здахынц, службӕгӕнджытӕ психологон ӕгъдауӕй фидар куыд уой, уымӕ. Ӕфсӕддон ахуырты уыдис нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Выстрел! Цалынмӕ командӕгӕнӕг нӕ зӕгъа, уӕдмӕ хӕцӕнгарзыл схӕцӕн нӕй. Ацы ӕхст хъуамӕ дардмӕ ныггуылф кӕна ӕмӕ знаджы фехала. Кӕд ныхмӕлӕууӕг мӕнг у, уӕд ӕфсӕддон ахуыртӕ та ӕцӕг хӕстон уавӕртӕм ӕввахс сты. Ахӕм у йӕ сӕйраг хъуыды. Абон ам ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй нӕ фӕлтӕрдзинад фӕхуыздӕр кӕнӕм. Сарӕзтой нын ӕфсӕддон ахуыртӕ. Ахуыр нӕ кӕнынц быдыры уавӕрты архайын куыд хъӕуы, уый. Сарӕзтой нын сӕрмагонд агъуыстытӕ, мӕ нын ӕвдисын цӕмӕн хъӕуынц, уый. Мӕн хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ныхмӕлӕууӕг ӕрбабырсы Мады хохырдыгӕй. Ӕфсӕддонтӕ гӕрзифтонг сты танктӕй, Т-90, БМП-ӕртӕ, гаубицӕтӕй, пулеметтӕй ӕмӕ Калашников автоматтӕй. Ӕфсӕддон мӕнг тохы цаутӕ ӕххӕссыдысты ӕнӕхъӕн быдырыл, хӕцӕнгӕрзты гуыппытӕ айхъуыстысты дардмӕ. Ӕххуысмӕ фӕтагъд кодтой уӕларвӕй дӕр, уӕлдӕфмӕ суагътой ӕнӕтӕхӕг аппараттӕ. Йӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы вертолет дӕр. Ай та у вертолет Ми-8, кусы дыууӕ змӕлынгӕнӕгӕй. Йӕ фарктыл ис датчиктӕ, дӕттынц сигнал. Миййаг исты куы кӕна, уӕд тӕхӕгӕй уайтагъд базондзӕн. Ацы тӕхӕгӕн ис хӕслӕвӕрд мӕнг ныхмӕлӕууӕджы басӕттын, гӕрзифтонг тыхӕй нӕ, фӕлӕ психологон ӕгъдауӕй. Ӕфсӕддонтӕ кӕм ӕрбынат кодтой, уырдӕм ӕркалдта сӕдӕгай гӕххӕттытӕ. Фыст дзы ис, службӕгӕнджыты ныфс цы ныхӕстӕ ӕрсӕтдзысты, ахӕмтӕ. Уымӕй уӕлдай ма нырыккон технологитӕй дӕр пайда кӕнынц. Цалынмӕ бынаты архайдтам, уӕдмӕ ӕнӕтӕхӕг аппарат йӕ ми сусӕгӕй бакодта. Се ппӕтмӕ дӕр сӕ чырӕ телефонтӕм ӕрбарвыста мӕн хъусынгӕнинаг. Фыст дзы ис, уӕхимӕ ӕркӕсут, уӕ хицауад ӕмӕ командӕгӕнджытӕ уӕ ӕрвитынц мӕлӕты фӕндагыл. Ацы хъусынгӕнинагыл чи баууӕндыд, уымӕ психологтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕрмагонд цатыры. Уым сын баххуыс кӕнынц. Военнослужащие, которые выполняли задачу в течение суток, сейчас вот проходят сеанс. Так точно. Ночное дежурство. Так Ночное точно. дежурство. Значит, им представлена аудиозапись для восстановления сил в короткое время, для того, чтобы они были готовы выполнять задачи. Ӕфсӕддон ахуыртӕ фенынмӕ ӕрцыд Хуссар ӕфсӕддон зылды командӕгӕнӕг инӕлар-булкъон Александр Дворников. Цӕттӕдзинадмӕ лӕмбынӕг ӕркаст йӕхӕдӕг. Цы федта, уымӕй разыйӕ баззад. Ахуырты кӕронбӕттӕн ма сын ӕфсӕддонты разамонджытимӕ скӕндзӕн хатдзӕгтӕ. Уӕдмӕ та уал зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ, бӕрӕгбонарӕзт концерт. Гогаты Мара, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.